สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ha lehˬ ha k'a ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw bon yehˬ chi ve teˇ shiˍ hawˉ lo teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ g'a jiˇ loꞈ la leh, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na tuˬ, awˬ yanˇ a hkaw-anˬ k'awꞈ g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui caˉ leh ngaˬ hui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shawˍ maˇ caˆ. Nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ ca. Ngaˬ hui nyi ma sha leh ha lehˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ k'awꞈ pa yuˬ, k'awꞈ pa hk'awꞈ leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la hpehꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ keunˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ, tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ naˍ paw yehˬ miˉ htaꞈ hpaw laˇ leh, nawˬ tawˇ yaw laˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ te tuˬ, nawˬ ve hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ gaˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ leh ga laˇ ve awˬ hk'aw, teˇ ceuˬ le le Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, na sha jaˇ leh na maˇ bawˆ bawˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui k'awꞈ nyi law k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui k'oˆ ve htaꞈ maˇ hawˍ hawˍ-e ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la peuˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh dawˇ nyi gaˇ ve awˬ lawn lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan-oˆ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ k'oˆ peuˬ-a laˇ law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui na maˇ g'a leh, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui te chehˇ ve chi yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw, maˇ heˆ law k'o kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve k'oˆ ve chi yawˆ yan, hk'aˬ hk'e te leh yawˆ yan tuˬ ve maˇ shiˍ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ hui te luˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ meh maˇ heˆ kaꞈ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui yawˆ yan tuˬ loˍ ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan g'a tuˬ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ g'a shiˍ tuˬ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ laꞈ g'awˇ geh teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haw loꞈ k'oˍ hk'aw chiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ lonˉ htaꞈ yawˇ hui g'a hpfuhˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ lonˉ chi htaꞈ yawˇ hui g'a hpfuhˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kawˆ jaˇ. Haw loꞈ k'oˍ iˉ kaˆ hk'aw tuˬ keu-a tehꞈ te ve htaꞈ yawˇ hui g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, oˇ kaˬ lo Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai-a law k'o hk'e leh, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'oˆ lehˬ haw loꞈ k'oˍ g'a ci to-a tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o hk'e leh choˬ kaˬ lo yoˬ k'oˆ ve, oˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ jehˇ tcuh ve le. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ chi chi hk'e hpawˇ laˬ ve, oˇ hk'e hpawˇ laˬ ve k'oˆ k'o, k'oˆ maˍ laˇ puiˉ jaˇ leh heˆ maˇ heˆ toˇ maˇ shiˍ naˉ. Oˇ k'ai htaˇ k'o, g'uiˬ po ve htaꞈ hk'e k'o g'uiˬ po, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po k'oˆ ve oˇ ve chi kaꞈ chi hiˉ ve maˇ heˆ-aw le. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ yehˇ hk'e le, k'ehˬ jaˇ ve g'uiˬ po lonˉ teˇ maˬ yoˬ naˉ. Tuˬ loꞈ-e laˇ k'o hk'e leh iˉ kaˆ ca lawˇ ca te k'oˆ kaꞈ, hk'a cawˇ cehˇ pehˬ shaˉ awˬ ca gaˬ-e tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ maˇ heˆ le. Hk'e k'o hk'e leh jaˇ ve awˬ ceuˬ naˉ, uiˍ k'ehˬ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve naˉ ve awˬ ceuˬ le. Hk'e k'o iˉ kaˆ ca lawˇ puiˉ k'oˆ kaꞈ hk'a cawˇ cehˇ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ ti oˇ hk'e le ve. Hk'e k'o chi hk'e le ve awˬ ti awˬ hk'aw, awˬ laꞈ g'awˇ haw loꞈ k'oˍ ciˇ leh teˇ geh Yeˍsuˆ geh awˬ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ lonˉ htaꞈ yawˇ hui g'a hpfuhˇ ve g'a hkanˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ hui kawˆ jaˇ leh hk'aˬ hk'e te kaꞈ ponˬ kuiˬ awˬ hk'aˇ ca maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ dawˇ nawˇ la ve chaw Yeˍsuˆ yawˇ hui haw loꞈ k'oˍ hk'aw zaꞈ ve lawˬ tehꞈ yawˇ hui dawˇ nawˇ la ve. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ gaˆ nawˬ leh k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ hui luˬ tuˬ sheˆ tuˬ ve htaꞈ nawˬ a ciˉ kaꞈ maˇ a yiˇ maˇ te laˇ ve laˇ. Ngaˬ hui g'a suh la ve yoˬ ve htaꞈ nawˬ a ciˉ kaꞈ a yiˇ maˇ te laˇ ve laˇ, a yiˇ maˇ yuˬ laˇ ve laˇ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ tu piˇ ve yoˬ. Teˇ cawˬ haˉ Yeˍsuˆ tu la leh awˬ mawˇ g'awˆ pfuhˇ leh poˬ toˇ hkui hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ te tuˬ le, kaˇ lawˇ tawˆ yuˬ laˇ k'oˆ leh, oˇ hk'e te ve k'oˆ ve maˇ heˆ le. Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yawˇ zuhꞈ a ve htaꞈ nawˬ tu piˇ ve teˇ htaˇ, yawˇ tu la leh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ htaꞈ deˇ piˇ leh, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ jehˇ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ deˇ piˇ ve pa taw, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ jehˇ laˇ leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ka naˉ 41 awˬ hk'aw, yawˇ hui awˬ ceuˬ chi htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ jaˇ leh k'oˆ daꞈ ve, Chi hpaˇ meh a shu le? Chi hpaˇ meh a shu hpehꞈ ve le? Yeˍsuˆ chi meh a shu hpehꞈ ve le? Mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ kaꞈ yawˇ hkawˇ na ve law tehꞈ k'oˆ ve. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ kaꞈ yawˇ hkawˇ na ve law, chi hpaˇ meh a shu hpehꞈ ve le k'o, awˬ laꞈ g'awˇ hui kawˆ ve k'o, awˬ laꞈ g'awˇ hui kawˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chaw kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha, G'uiˬsha chaw kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, hpaˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law tehꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ hui chi mawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ kawˆ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ, awˬ bon awˬ shinˉ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve k'oˆ ve ngaˬ hui maˇ te. G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ shiˍ cehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui hk'a dehꞈ na maˇ g'a. Awˬ laꞈ g'awˇ chi ve teˇ g'uiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ jehˇ tcuh g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw yawˇ hui kawˆ ve. Naˍ taw-e te tuˬ ve, naˍ taw-e k'oˆ tuˬ ve yawˇ hui awˬ pon dawˇ haˍ la ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, Peˍtruˆ teˇ haˉ maˬ ngaˇ ca leh, yawˇ hui awˬ chawˇ yawˇ hui teˇ haˉ maˬ ngaˇ ca leh ngaˇ ca maˇ g'a. Yeˍsuˆ laˬ leh, naˉ kuiˬ loꞈ-e leh hpehꞈ k'oˆ piˇ leh ngaˇ g'a laˇ ve teˇ htaˇ, Peˍtruˆ chi teˇ pawˆ teˇ yawˇ dawˇ nawˇ la ve, Oˇ, chi ve chi awˬ hk'e leh a htaꞈ ma daꞈ ve chaw maˇ heˆ law le. Yeˍsuˆ law G'uiˬsha ve Yaˇ hpu law vaˬ k'oˆ leh, yawˇ shiˍ la htaˇ teˇ pawˆ tiˉ awˬ lawn k'awꞈ hk'aw pawˆ ce la leh k'oˆ ve, Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ vuiˇ chaw-e jiˆ k'ai laˇ loˬ. Ngaˬ paˇ awˬ taˇ neˇ laˇ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ leh tehꞈ k'oˆ leh, Peˍtruˆ chi yawˇ awˬ to yawˇ dawˇ nawˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha a shu le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na maˇ g'a sheˍ leh, G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma te puiˉ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ na g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan tuˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ pon haˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ laꞈ g'awˇ hui Yeˍsuˆ hpanˍ taˍ ve mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ ve pa taw leh kawˆ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Caˇ leh awˬ hawˉ ka naˉ uiˍ ve ngaˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ nyi yaꞈ e law hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Keˍraˍsaˍ le, Keˍraˍsehˆ k'oˆ laˇ. Venˇ teˇ venˇ awˬ hk'aw, ti teˇ ti awˬ hk'aw lo yawˇ hui haw loꞈ k'oˍ k'awꞈ chiˇ k'ai leh, awˬ laꞈ g'awˇ hui teˇ geh haw loꞈ k'oˍ k'awꞈ chiˇ k'ai leh, coˇ kaꞈ gaˬ ve teˇ htaˇ, neˇ geh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ hui g'a hpuˇ daꞈ ve yoˬ. Neˇ geh ve chaw chi ve hpaˇ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ceh ceh ve chaw hpehꞈ ve le teˇ k'o, neˇ ve kanˇ paˆ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw leh, sho caˆ ca hpeh tiˍ kaꞈ hpeh tiˍ maˇ g'a ve k'o, haˉ k'oˍ haˉ hpawˇ hk'aw suh chehˇ leh kuˬ chehˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shu kaꞈ kawˆ ve awˬ pawˇ kaꞈ k'ai maˇ g'a, yawˇ htaꞈ yuˬ tiˍ maˇ g'a, yawˇ htaꞈ uˉ peunˍ maˇ g'a, yawˇ htaꞈ nyiˉ tiˍ maˇ g'a ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Neˇ geh ve chaw chi ve teˇ g'aˇ teˇ pawˆ tiˉ Yeˍsuˆ paˇ lo g'uiˇ laˬ leh, hkui tcuhˉ teh leh lawˬ hkawˉ ve yoˬ le. Ngaˬ ceˇ taˇ fawˆ mehˍ laˇ le. Chaw chi ve awˬ hk'aw chehˇ ve neˇ chi ngaˬ ceˇ taˇ fawˆ mehˍ laˇ. Nawˬ a shu le, nawˬ aˬ htoꞈ ma meh ve le. Ngaˬ awˬ hk'e leh awˬ moˍ meh ve k'o, awˬ lawn k'o chaw hk'aw chehˇ ve maˇ jaˇ ve pa taw, oˇ vaˬ awˬ hk'aw loꞈ e tuˬ ve a hkawˍ ciˉ piˇ haꞈ. Yeˍsuˆ geh chi hk'e te lawˬ ve, Yeˍsuˆ k'ai k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, vaꞈ nyiˇ hinˉ hkeh ve teˇ pawˆ teˇ kaˆ hk'aw pawˆ ce suh peuˬ ve leh, chaw chi ve teˇ g'aˇ neˇ geh ve awˬ daꞈ daꞈ k'awꞈ hpehꞈ la leh, chaw hkawˇ k'awꞈ nawˇ la leh, veuꞈ k'aˇ hk'a dehꞈ veuꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ lo chehˇ ve htaꞈ hk'aˆ hk'aw chaw g'a mawˬ ve k'o, vaꞈ hu paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui ve vaꞈ htaꞈ neˇ geh leh oˇ hk'e te pawˆ ce suh ve htaꞈ mawˬ a leh kawˆ ve pa taw, hk'aˆ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ e leh hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ k'awꞈ kuˬ laˇ leh, haˆ nyi laꞈ chaw chi ve teˇ g'aˇ chi hk'e te ve yaꞈ nyi ngaˬ hui vaꞈ chi ma ma kaꞈ suh peuˬ le. Leh awˬ chaw ve teˇ g'aˇ neˇ geh ve kaꞈ na yoˬ. Aˬ ma te chi taw taw te g'a ve naꞈ k'oˆ leh ca hpoˆ nyi la ve, ca hpoˆ nyi la leh mawˬ leh, awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ mehˆ shiˍ hk'a biˇ mawˬ laˇ ve teˇ htaˇ, oˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui geh ceˇ taˇ chehˇ laˇ loˬ le, haˆ k'ai kawˆ jaˇ nawˬ haꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ kanˇ paˆ chi taw taw cawˬ ve htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui kawˆ jaˇ. Awˬ laꞈ g'awˇ kawˆ leh awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ ve shiˍ tuˬ ve, henˇ shiˍ tuˬ ve, na g'a tuˬ ve Yeˍsuˆ htaꞈ, oˇ chi hpaˇ kanˇ paˆ hk'e caw caw cawˬ ve law, chi hpaˇ chi jawˇmawˇ hpehꞈ a laˇ k'o, ngaˬ hui kaꞈ awˬ maꞈ lehˉ hpehꞈ tuˬ ve, chi hpaˇ chi jawˇmawˇ hpehꞈ a laˇ k'o, ngaˬ hui yawˇ geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ ve, chi hpaˇ chi chi taw kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ g'aꞈ yuˬ law k'oˆ lehˬ, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le naꞈ k'oˆ leh, awˬ laꞈ g'awˇ chi Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi neˇ geh ve hk'aˆ chaw chi ve teˇ g'aˇ teˇ hk'aˆ chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ htaꞈ kawˆ leh g'aꞈ k'oˬ ve, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ awˬ hk'oˆ ceh kanˇ paˆ cawˬ ve maˇ heˆ k'o, Yeˍsuˆ chi neˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ. Neˇ geh ve chaw htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ pawˆ laˬ leh lawˬ hkawˉ la ve g'a mawˬ leh, neˇ htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ g'aꞈ tawˆ g'a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui yawˆ yan cawˇ ve, ngaˬ hui kawˆ cawˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve leˬ guiˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Caˉ leh ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ nyi k'ai leh, Kaˇ naˉ uiˍ ve 5, kaˇ naˉ ehˉ 21 k'awꞈ nyi la k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yaˍiˉluˆ yaˇ, bon yehˬ haꞈ shaˉ paˍ Yaˍiˉluˆ yaˇ miˇ naˬ jaˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ ca kuˬ piˇ leh Yeˍsuˆ ca haꞈ shaˉ piˇ te ve. K'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yaꞈ k'aw k'aˉ awˬ 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ suhˍ jawˇ ve yaˇ miˇ maˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ kaˬ lo ca haꞈ shaˉ kaꞈ maˇ na ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ hk'awꞈ nawˉ jaˆ laˬ leh aˉ poꞈ aꞈ ceh htawˇ leh, yawˇ ve a naˬ oˇ ve laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ na e ve k'oˆ ve teˇ cawˬ haˉ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha chi ngaˬ hui yawˆ yan tuˬ loˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha chi ngaˬ hui kawˆ tuˬ loˍ ve le. G'uiˬsha chi awˬ mvuhˇ g'uiˬ baˆ kaꞈ jehˇ tcuh g'a ve, G'uiˬsha chi awˬ neˇ htaꞈ kaꞈ g'aˇ ve, leh G'uiˬsha chi awˬ yaꞈ nyi naˬ chehˇ ve 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ haꞈ shaˉ kaꞈ maˇ na ve, chaw yaˇ ca haꞈ shaˉ kaꞈ maˇ na ve, a naˬ a gawˬ hk'oˆ kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve, aˉ poꞈ aꞈ ceh htawˇ a kaꞈ 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ haꞈ shaˉ maˇ na ve, haꞈ shaˉ maˇ g'a ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ na e g'a ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ tawˇ kaꞈ maˇ yaw sheˍ. Aˉ poꞈ aꞈ ceh htawˇ a kaꞈ a naˬ a gawˬ hk'a peu-eˬ na e g'a ve k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve G'uiˬsha k'oˆ ve chaw kanˇ paˆ chi taw taw cawˬ ve caˉ leh, awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai leh, Yaˍiˉluˆ ve yehˬ hk'aw gaˬ htaˇ, oˇ chaw g'aˇ hteꞈ hawˬ chehˇ laˇ ve mawˬ ve yoˬ. Nawˬ yaˇ miˇ suh mehˍ le, maˇ hpehꞈ-oˬ, te maˇ g'a-oˬ, ga maˇ g'a-oˬ mehˍ k'oˆ leh hawˬ chehˇ ve. Yeˍsuˆ k'ai leh k'oˆ piˇ, Oˇ, chaw suh maˇ heˆ, zuhꞈ muiˉ k'ai ve. Ponˬ htawˇ a nawˇ ve le, nawˬ chi zuhꞈ muiˉ k'ai maˇ va, chi suh va k'oˆ leh, Yeˍsuˆ kaꞈ naˬ tawˇ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ chi chaw hk'a peu-eˬ g'a tawˇ peuˬ a hk'awꞈ nawˉ, yaˇ miˇ ehˉ suh ve ve teˇ pawˆ k'awꞈ teꞈ la tcuh g'a ve. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi hk'awꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, suh ve yaˇ miˇ ehˉ ve teˇ pawˆ k'awꞈ teꞈ la tcuh g'a ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maw laˇ chehˇ le. Yawˇ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpeuꞈ maw laˇ ve, suh ve teˇ ceuˬ kaꞈ g'aˇ ve k'oˆ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ hui maˇ g'aꞈ ca chehˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ hui maˇ yonˍ leh ngaˬ hui maˇ awˬ hk'aw chehˇ tcuh chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi taw taw kanˇ paˆ uiˍ ve, chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a law k'o, leˬ guiˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve ngaˬ hui. Leˬ guiˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Yawˆ yan cawˇ ve kawˆ cawˇ ve, aˬ htoꞈ ma te leh leˬ guiˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ, yawˆ yan cawˇ ve kawˆ cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e mawˬ le. G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ guiˇ gaˇ ve hk'e le hk'e te k'oˆ guiˇ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ a kaꞈ ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le te ve, G'uiˬsha awˬ meh hk'aˬ hk'e luˬ ve kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ dawˇ cawˇ k'o ngaˬ ha lehˬ k'o ngaˬ te ve le, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e hpehꞈ g'a yaꞈ piˇ, ngaˬ hui htaꞈ pa taw leh shu G'uiˬsha hk'aˬ hk'e hpaˍ maˇ g'a yaꞈ piˇ, ngaˬ hui a yiˇ maˇ te k'oˆ ve kawˆ leh yawˆ yan ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Maˇ te tawˆ la le. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo g'a keunˍ g'a cawˇ ve hk'e le hk'a biˇ hk'a lawꞈ-e ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ ve k'o, awˬ lawn k'o ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yawˆ yan ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve, te cawˇ maˇ te cawˇ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a ve, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve pa taw leh, cawˇ ve maˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a leh, ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh leh ngaˬ dawˇ cawˇ k'o k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ maˇ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve kaꞈ shu taˍ pehˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha shu hpaˍ maˇ ve laiˉ pawˆ k'oˆ chehˇ-aw le. Awˬ viˉ awˬ nyi Pehˇ tuˉ yaˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ e htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Oˇ, Yeˍsuˆ yaˇ te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ yaˇ maˇ te htaˇ k'o, cuˇ nyi cuˇ nyi ngaˬ hui ve hk'aˆ cuˇ ve, ngaˬ hui paw paˇ keu hk'aˆ cuˇ ve teˇ hk'aˆ le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ teˇ te ve k'oˆ ve. Yeˍsuˆ yaˇ te laˇ ve htaꞈ pa taw leh ponˬ htawˇ cuˇ nyi nyi le, bon yehˬ kaꞈ teˇ maˬ tiˉ maˇ lawꞈ, nyiˇ maˬ k'ai ve, nyiˇ maˬ maˇ lawꞈ shehˆ maˬ k'ai ve k'oˆ ve, chi hk'e laˬ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chaw teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui chi hk'e te na g'a leh G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ leh ngaˬ hui yawˆ yan hk'e law k'o, bon yehˬ laiˉ shiˍ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. A loˍ maˇ hpehꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ, teˇ geh maˇ hpehꞈ k'o maˇ hpehꞈ hk'e ce yoˬ le. Nawˬ kaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ te bon yehˬ, nawˬ kaꞈ teˇ moˍ k'awꞈ te bon yehˬ, hpu ca laˇ le. Kaoˍliˍ bon yehˬ te gaˇ ve cawˬ e peh maˇ heˆ, Kaˇlaˇ bon yehˬ te ga gaˇ ve cawˬ e peh maˇ heˆ hk'e awˬ laˬ ve. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve maˇ heˆ oˇ ve, G'uiˬsha yawˆ yan ve maˇ heˆ oˇ ve, nyi hk'aˇ suh ve, awˬ paˉ caˆ ve, awˬ moˍ shawˍ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha a yiˇ maˇ te ve awˬ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ bon yehˬ k'awꞈ tawˆ la ve teˇ htaˇ k'awꞈ hk'e hpehꞈ la ve le. Oˇ, shu hpaˍ maˇ ve cuˇ nyi cuˇ nyi Yeˍsuˆ yaˇ te laˇ leh le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ taˇ k'oˆ, haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve taˇ k'oˆ, cuˇ nyi nyi bon yehˬ kaꞈ nyiˇ maˬ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ daꞈ chehˇ-aw le. Hk'aˆ teˇ hk'aˆ hk'aˆ ve chaw, mvuhˇmiˬ ve hk'aˆ shehˍ teˇ g'aˇ tiˉ yehˇ hpehꞈ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ k'oˆ laˇ leh, teˇ caˬ caˬ laꞈ k'oˆ laˇ k'o, nyiˇ g'a k'ai ve, nyiˇ maˬ g'a k'ai ve, shehˆ maˬ g'a k'ai ve, teˇ maˬ tiˉ yehˇ maˇ hpehꞈ dawˇ a nyi le. Miˬguiˬ ve awˬ liˇ chi mvuhˇ naw ve awˬ liˇ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve, miˬguiˬ ve awˬ liˇ chi G'uiˬsha aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha haꞈ yawˆ yan ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo na maˇ g'a ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e taw taw yawˆ yan keunˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ nyi mawˬ ve htaꞈ pa taw, chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aw htaˇ, G'uiˬsha chi kanˇ paˆ chi taw taw cawˬ ve law, G'uiˬsha chi ngaˬ hui chi taw taw yawˆ yan cawˇ ve G'uiˬsha law tehꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, liꞈ hpu g'aˇ hteꞈ shiˍ k'o liꞈ hpu shiˍ paˍ yoˬ leh g'aˇ hteꞈ te hpaˆ ve. Liꞈ hpu g'aˇ hteꞈ shiˍ law k'o liꞈ hpu shiˍ paˍ yoˬ leh te luˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, dawˇ nyi tuˬ ve, chaw kaˬ lo ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ yawˆ yan g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e ve chaw g'a hpehꞈ ve le. G'uiˬsha haꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a shiˍ, g'aˇ hteꞈ g'a na g'a ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ na g'a tuˬ ve ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te cawˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo technology uiˍ la mvuh la jaˇ ve pa taw leh, tawˇ ca yaw daꞈ g'a teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ kaꞈ mui htuꞈ k'oˆ ve cawˬ ve pa taw leh, yaw daꞈ g'a jaˇ le. Chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, Htaiˇ liꞈ teˇ mehˆ maˇ shiˍ kaꞈ, Kaˇlaˇ liꞈ teˇ mehˆ maˇ shiˍ kaꞈ mui htuꞈ k'oˆ ve awˬ peuˇ awˬ ha nyi puiˉ jaˇ k'oˆ ve, juˆ keu puiˉ jaˇ, chaw k'ai chaw juˆ keu juˆ keu te ve le. Chi taw taw ve mui htuꞈ awˬ hk'aw shu te ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ ve, chi taw taw yehˇ haꞈ yehˇ chawˇ na maˇ g'a lawˬ lawꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh na g'a ve k'oˆ ve vuiˬ g'a laˇ k'o le. Maˇ yehˇ puiˉ puiˉ kaꞈ poˬ htoˇ a pi k'o lonˉ kaꞈ iPhone ka leh juˆ keu chehˇ ve laꞈ naw le. Maˇ ca nga taˇ-oˬ. Ngaˬ hui liꞈ k'awꞈ shaˍ neˉ iPhone k'awꞈ yehˇ k'oˆ laˇ k'o, oˉ k'oˍ viˇ k'ai sheˍ le. Hk'aˬ hk'e paˇ juˆ keu naˬ hk'aˬ ve teˇ maˬ te keu tuˬ le naˍ. Cawˇ maˇ cawˇ law k'o ca juˆ keu, maˇ cawˇ law k'o tawˇ k'awꞈ yaw keu laˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma te a le k'oˆ k'o, yaˇ miˇ hkawˇ k'awꞈ yaw tawˆ la laˇ k'o, cawˇ maˇ cawˇ k'o maˇ na g'a k'o k'awꞈ dawˇ yaꞈ lawˬ lawꞈ le. Chi hpaˇ yaˇ miˇ ma teˇ taw ca yaw daꞈ chehˇ ve law k'oˆ leh, mui htuꞈ yehˇ ve oˇ hk'e ceh ceh hk'e te yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw mawˇ hk'aˬ hk'e k'ai leh ngaˬ hui liꞈ maˇ shaˍ paˍ hk'e k'ai le. Ngaˬ hui chaw mawˇ ngaˬ hui liꞈ maˇ shaˍ kaꞈ mui htuꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui dawˇ ve hk'e hk'a te yehˇ g'a leh tawˇ hk'a dehꞈ yaw daꞈ g'a ve maˇ nga k'oˆ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ paw la kuiˉ la kaꞈ naˉ ma awˬ paw e bon yaˇ te laˇ ve pa taw cawˬ ve, cawˬ laˇ leh G'uiˬsha ve awˬ lawn k'oˆ ve chi g'a kaˇ chehˇ ve, leuˉ leh shaˍ ve aꞈ kehˉ na g'a ve aꞈ kehˉ maˇ biˇ sheˍ ve awˬ ceuˬ chi g'aˇ hteꞈ na g'a maˇ la tuˬ ve, nawˬ mui htuꞈ chi g'aˇ hteꞈ yehˇ puiˉ la tuˬ ve te ve hk'e le, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shiˍ la tuˬ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a cawˇ caˇ te k'o, a cawˇ caˇ te chi a pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ na g'a ve a pa taw leh, G'uiˬsha k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ shiˍ cehˬ ve a pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan miˬ maˇ shiˍ ve k'o, chi a pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve chi chi taw taw kanˇ paˆ uiˍ ve law tehꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ hiˉ shiˍ cawˇ ve, G'uiˬsha paˇ lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ jiˆ loꞈ la cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ laꞈ g'awˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ deˇ piˇ leh jehˇ tcuh ve g'a mawˬ htaˇ chi hpaˇ meh a shu le. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ kaꞈ chi taw taw yawˇ hkawˇ na ve law vaˬ, awˬ laꞈ g'awˇ Yeˍsuˆ htaꞈ kawˆ a laˇ ve k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ maˇ jiˆ loꞈ la, ngaˬ hui Yeˍsuˆ paˇ maˇ jiˆ laˬ ve a pa taw leh, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui maˇ mawˬ ve a pa taw, G'uiˬsha k'oˆ ve chi ve teˇ g'aˇ ngaˬ hui maˇ mawˬ cehˬ ve a pa taw leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kawˆ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ iˍ k'ai ve yoˬ, mehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˆ yan kuiˬ yawˆ yan cawˇ kaꞈ ngaˬ hui yawˆ yan maˇ g'a. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha yawˆ yan g'a tuˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha yawˆ yan g'a tuˬ ve chi G'uiˬsha shiˍ cehˬ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ huiˉ ma awˬ to htaꞈ ngaˬ huiˉ ma g'a na g'a ve k'o, ngaˬ huiˉ ma meh a shu le. G'uiˬsha paˇ chehˇ kuiˬ ve chaw le a. Ngaˬ huiˉ ma meh a shu le. G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ kuiˬ ve chaw le a. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, a shu yawˇ awˬ to haꞈ nyi mawˬ a laˇ leh, a shu yawˇ awˬ to venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve, a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha hkawˇ ponˬ lonˉ chehˇ ve chaw, chi taw taw ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ga laˇ chehˇ ve law tehꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, ngaˬ hui awˬ to g'aˇ hteꞈ nyi mawˬ leh G'uiˬsha ngaˬ hui mawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi a nyi le. Iˉsaˍyaˆ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ yuˬ piˇ htaˇ, G'uiˬsha bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw chehˇ ve yawˇ g'a mawˬ htaˇ, Iˉsaˍyaˆ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Oˬ, ngaˬ lehˬ g'a suh ve, ngaˬ lehˬ g'a suh ve k'oˆ ve, ngaˬ maˇ daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ maˇ daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ ve pa taw leh g'a suh ve yoˬ. G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ mawˬ ve pa taw leh k'oˆ le, Iˉsaˍyaˆ chi yawˇ awˬ to yawˇ nyi mawˬ la ve, yawˇ lehˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ nyi mawˬ la. Yawˇ g'aˇ hteꞈ nyi mawˬ la teˇ yanˇ, g'aˇ hteꞈ kawˆ la ve, G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law. Iˉsaˍyaˆ yawˇ awˬ to hk'e leh chaꞈ chiˆ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve law. Oˬ, ngaˬ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ kaꞈ maˇ keunˍ law. Venˇbaˆ yaˇ mawꞈ k'aw maˇ daꞈ kehˬ ve chaw geh ngaˬ teˇ geh chehˇ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Ngaˬ lehˬ g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Iˉsaˍyaˆ chi yawˇ awˬ to yawˇ g'aˇ hteꞈ dawˇ mawˬ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha yawˆ yan g'a hpehꞈ tuˬ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ hiˉ shiˍ cawˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ nyi cawˇ ve, G'uiˬsha geh lo g'aˇ hteꞈ jiˆ loꞈ la cawˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ceh ceh kanˇ paˆ uiˍ ve le, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ nyi mawˬ la leh yawˆ yan tuˬ loˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha paˇ lo g'aˇ hteꞈ jiˆ laˬ cawˇ ve yoˬ leh, ngaˬ hui awˬ to a shu hpehꞈ ve le. G'uiˬsha haꞈ lu diˬ ve, G'uiˬsha haꞈ keunˍ ve chaw laˇ. Ngaˬ hui meh awˬ hk'e leh G'uiˬsha kawˆ jehˇ cawˇ ve chaw laˇ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ jehˇ ve hk'e le le ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ. Hk'e k'oˆ laˇ k'o, hk'e leh a hehˉ neˬ k'oˆ ve, yoˬ mehˍ le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha haꞈ tcuh jaˇ, G'uiˬsha haꞈ tcuh lehꞈ jaˇ. Hk'aw teˇ hk'aˇ awˬ k'ai leh bon lawˬ laˇ ve kaꞈ nawˬ ca na nyi le. G'uiˬsha-oˬ, haꞈ shaˉ piˇ, ga piˇ, te piˇ, na-e piˇ, caˍ piˇ k'oˆ ve, maˇ caˍ piˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ oˇ hk'e k'o, caˍ piˇ k'oˆ le. Nawˬ yaˇ caˇ tuˬ kaˍ ve, awˬ viˉ paˍ caˇ tuˬ kaˍ ve, hkaoˍmonˇ kaˇ ve awˬ nyi paˍ caˇ gaˇ jaˇ leh, meuꞈ jaˇ nyi, oˇ nyi a pa oˇ nyi maˇ caˍ laˇ ve, maˇ caˍ laˇ ve k'oˆ htaˇ, nawˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ hk'e, nawˬ maˇ te nawˬ nyi paˍ maˇ caˍ piˇ ve le, haˆ caˍ piˇ, maˇ caˍ piˇ hpehꞈ laˇ. Maˇ hpehꞈ, maˇ caˍ piˇ k'o jawꞈ la ve awˬ pa awˬ e awˬ lawn k'o caˍ piˇ k'oˆ ve pa taw le le. Caˍ piˇ-a, caˍ piˇ-a ne k'oˆ k'o, maˇ caˍ piˇ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve k'o, maˇ caˍ piˇ gaˇ ngaˬ maˇ bvuhˆ la k'oˆ a hpehꞈ. Caˍ piˇ k'oˆ ve chi maˇ piˇ maˇ hpehꞈ ve k'o, piˇ k'oˆ ve chi maˇ piˇ maˇ hpehꞈ ve. Hk'e law k'o hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha kawˆ ve taˇ k'oˆ a shu yawˇ awˬ to hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ na g'a leh, G'uiˬsha kaꞈ awˬ chawˇ hk'e le te leh, a tcuh ve G'uiˬsha awˬ chi hk'e te-a, oˇ hk'e te-a. Mvuhˇ yeˬ laˬ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai le k'o, htawˇ mvuhˇ yeˬ ca k'awꞈ laˬ hk'e laˇ ve nehˆ ve cawˬ e mehˆ a pa te mvuhˇ yeˬ ca laˬ ve leh G'uiˬsha k'oˆ ve, ngaˬ hui ma awˬ to maˇ loˍ kaꞈ shu loˍ ve G'uiˬsha shaˍ ve k'oˆ hk'e, nawˬ G'uiˬsha venˇbaˆ k'awꞈ taˍ ma te mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ ve leh G'uiˬsha-oˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui venˇbaˆ k'awꞈ taˍ chehˇ sheˍ ve, kawˆ ve maˇ heˆ G'uiˬsha le, ngaˬ hui venˇbaˆ k'awꞈ taˍ chehˇ sheˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui tcuh chehˇ sheˍ ve, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui te ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le te tcuh gaˇ ve G'uiˬsha kaꞈ oˇ hk'e le ve ngaˬ hui awˬ hk'aw k'awꞈ cawˬ ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui maˇ na g'a, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ cehˬ ve pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha yawˆ yaꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh i jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ mawˬ ve pa taw leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui yawˆ yan maˇ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Suh cawˇ ve chaw, venˇbaˆ pa taw leh luˬ cawˇ sheˆ cawˇ ve chaw, G'uiˬsha chi k'awꞈ haꞈ leh, ngaˬ hui htaꞈ nyi a nyi leh yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ teh leh, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ pa yuˬ ve nawˬ dawˇ a nyi k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ ve yaˇ shu teˇ g'aˇ k'awꞈ pa yuˬ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ ve yaˇ suh kaꞈ yaꞈ piˇ shu ve teˇ g'aˇ ngaˬ huiˉ maˇ geh lo chehˇ la g'a k'o k'oˆ leh te, te k'oˆ laˇ k'o te g'a laˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ huiˉ maˇ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ, yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ pa yuˬ g'a ve k'o, chi taw taw ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve htaꞈ mawˬ ha laˇ law k'o hk'e leh, oˬ G'uiˬsha-oˬ le, nawˬ ve awˬ bon k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hk'oˆ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve law. Nawˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve kanˇ paˆ cawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hk'e le ve venˇbaˆ yaˇ nawˬ chi hk'e k'awꞈ ponˬ laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve law tehꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve taˇ heꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo tcuhˇ tcaꞈ maˇ mawˬ. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hkuiˉ puiˍ teh, ngaˬ hui awˬ to ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, G'uiˬsha ve kanˉ, G'uiˬsha ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ laˇ k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ teh ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'e hk'aw oˉ k'oˍ paˍ ve Hkriꞈ yaˇ Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 6 ehˉ 33 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ awˉ lawˉ caꞈ k'o, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ k'awꞈ htehˍ laˇ tuˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˉ lawˉ ca leh G'uiˬsha ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ leh yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ teh ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh maˇ hpehꞈ. Ngaˬ ve a loˍ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ve awˬ liˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve k'oˆ leh chi hk'e le te tawˆ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e hk'aw oˉ k'oˍ paˍ chehˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ, hk'e law k'o awˬ hk'e leh ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ yawˆ yan ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te ve le. G'uiˬsha haꞈ yawˆ yan ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha haꞈ yawˆ yan ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te cawˇ ve le, hk'aˬ hk'e le ve le. G'uiˬsha haꞈ yawˆ yan ve k'oˆ ve, G'uiˬsha haꞈ yawˆ yan ve k'oˆ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ ngaˬ hui shiˍ leh na g'a laˇ law k'o hk'aˬ hk'e le te ve k'oˆ le. Awˬ haiˬ maˇ k'awꞈ te ve, maˇ heˆ law k'o maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ k'awꞈ te ve, maˇ heˆ leh nga nga k'oˆ gaˇ law k'o venˇbaˆ maˇ te ve. G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw venˇbaˆ maˇ te. G'uiˬsha, venˇbaˆ te ve chaw G'uiˬsha maˇ kawˆ leh maˇ yawˆ yan ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi kaꞈ hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ le. Jawˇmawˇ Daˍviˆ jawˇmawˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh ve kaꞈ, awˬ leh meuˇ yawˇ ve maꞈ poˍ miˇ ma ceh kaꞈ yawˇ k'awꞈ hiˉ yuˬ ve k'awꞈ dawˆ pehˍ leh, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, yaꞈ nyi nawˬ te ve kanˉ chi ngaˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ haꞈ chiˇ baˬ laˇ chehˇ ve kanˉ nawˬ te chehˇ ve, ngaˬ haꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh ve, ngaˬ nyi ma maˇ sha ve nawˬ te laˇ chehˇ ve k'oˆ leh, jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui leh G'uiˬsha yawˆ yan ve chaw yoˬ k'oˆ law k'o, haiˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ te. Venˇbaˆ ngaˬ hui maˇ te k'oˆ gaˇ ve. Venˇbaˆ ngaˬ hui maˇ te k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ tehꞈ shiˍ k'o maˇ te k'oˆ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ tehˬ awˬ na le G'uiˬsha yawˆ yan ve kawˆ ve chaw law k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ chehˇ le. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ shaˍ kaꞈ k'awꞈ te ve k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ lawˇ kiˍ yaˇ taˇ heuˆ. Oˇ, htawˇ heuˆ k'oˆ ve hk'e yoˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve teˇ maˬ le. Kawˆ leh yawˆ yan ve maˇ heˆ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ ve mawˇ ngaˬ k'awꞈ hk'awꞈ k'oˆ ve 10 pun teˇ pun maˇ hk'awꞈ piˇ, Hoˉ, mawꞈ k'aw k'o G'uiˬsha haꞈ jaˇ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ k'a leh chiˇ mvuh chehˇ ve le, g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ taˇ heꞈ k'oˆ, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve mehˆ, G'uiˬsha mawˇ ceh kaꞈ nawˬ maˇ hk'awꞈ piˇ leh nawˬ k'awꞈ hk'awˇ yuˬ chehˇ sheˍ law k'o hk'e le, nawˬ G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve k'oˆ yoˬ laˇ. Maˇ ca heˆ mehˍ le, hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Chi pa taw leh, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw ve taˇ heꞈ chi hk'aˬ hk'e g'a cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, venˇbaˆ maˇ te. G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ te k'o, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ te. G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve. Chi hk'e le ve chaw chi G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui chi a ve chaw hpehꞈ chehˇ laˇ. Venˇbaˆ htaꞈ maˇ te laˇ. Maˇ cawˇ shaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh hpehꞈ tuˬ ve g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve oˇ ve chaw neˇ kuˉ puiˍ k'oˆ ve le. G'uiˬsha yawˆ yan ve mehˆ neˇ kuˉ puiˍ k'oˆ ve le. G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ eˍ daꞈ gaˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ g'aˇ hteꞈ hpfuhˆ gaˇ ve, g'aˇ hteꞈ hpfuhˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha ve a loˍ g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ, hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ a ve G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'aˇ suh hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ leh bon lawˬ leh, oˇ cehˬ chi ve teˇ hpaˍ nawˬ a ciˉ yuˬ baˬ laˇ taˇ hpehꞈ laˇ k'oˆ law k'o hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ tawˍ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ tawˍ chehˇ ve, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve law k'o hk'e leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ ve a loˍ cawˬ ve hk'aˇ suh biˇ la tuˬ nawˬ te chehˇ ve, ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ tuˬ miˬguiˬ chaw yaˇ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ ve ngaˬ hui lawˬ ve awˬ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ taˇ hpehꞈ k'oˆ ve law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ ve dawˇ nawˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, yawˇ htaꞈ shu hpeh yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, paw hkuˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hpeh yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Peˍtruˆ chi Yeˍsuˆ paw huˉ hk'e k'oˆ le, oˇ Yeˍsuˆ chi hk'e maˇ hpehꞈ, chi hk'e te maˇ hpehꞈ, taˇ k'ai le. Nawˬ htaꞈ shu hpeh yuˬ leh tiˇ pehˍ tcuh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ hpfuhˆ nyi leh Peˍtruˆ a loˬ, nawˬ teˇ g'aˇ tuˉ ngaˬ haꞈ jaˇ law, a loˬ nawˬ teˇ g'aˇ dawˇ law kuiˬ dawˇ hk'aˇ k'oˆ ve k'o, ngaˬ ga laˇ gaˇ jaˇ ve law k'oˆ le. Peˍtruˆ a Yeˍsuˆ chiˇ mvuh cawˇ ve k'o, Yeˍsuˆ hpfuhˆ k'awꞈ la le, Peˍtruˆ a nyi leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Saˍtanˍ awˬ tawˆ k'ai k'oˆ ngaˬ geh. Nawˬ chi hk'e leh G'uiˬsha hk'e dawˇ mehˆ, nawˬ chi chaw yaˇ hk'e dawˇ chehˇ ve law k'oˆ le. Teˇ pawˆ tiˉ Peˍtruˆ a Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ deˇ leh g'aꞈ k'oˍ laˇ ve ngaˬ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ. Hk'e law k'o hk'e leh ngaˬ hui G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ ve ngaˬ hui ha lehˬ ve, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ ve ngaˬ hui ha lehˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve a loˍ cawˬ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui hpeuꞈ maw laˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh na yuˬ leh g'aꞈ te leh awˬ haiˬ ngaˬ hui maˇ te, venˇbaˆ ngaˬ hui maˇ te law k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ. G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw ve taˇ heꞈ chi hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Venˇbaˆ maˇ te ve ceh maˇ heˆ. Daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha piˇ ve k'o, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha piˇ ve, chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve le. Ngaˬ hui maˇ awˬ pon, ngaˬ hui maˇ awˬ pon g'uˇ suhˉ maˇ dawˇ nyi, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon g'uˇ suhˉ dawˇ nyi ve, ngaˬ hui maˇ ve awˬ pon maˇ dawˇ nyi, G'uiˬsha g'uˇ suhˉ dawˇ gaˬ ve, chi hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Maˇ awˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ chehˇ le. A shu yawˇ awˬ to maˇ g'a caˇ la ve le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ ca te k'o, G'uiˬsha ve laꞈ shawˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve shiˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha tcuh a laˇ ve shiˍ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui k'ai k'o shu k'oˆ la ve, ngaˬ hui k'ai k'o maˇ g'a caˇ la ve, ha pa hpfuhˇ maˇ maˇ la ve le. Chi hk'e k'ai la ve, oˇ hk'e k'ai la ve, a shu awˬ to yawˇ ve yehˬ k'a chi hk'e te hkiˉ ve pa taw leh awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. G'uiˬsha ve kanˉ te maˇ g'a ve, G'uiˬsha ve kanˉ te maˇ g'a ve, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha piˇ maˇ g'a ve, oˇ, awˬ leh meuˇ paˇ awˬ htaˇ le, maˇ te maˇ hpehꞈ htaˇ, awˬ yanˇ maˇ cuˬ maˇ awˬ htaˇ G'uiˬsha piˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui awˬ hk'aw te chehˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi hk'e te chehˇ law k'o ngaˬ hui G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw k'awꞈ chehˇ ve chaw maˇ heˆ. Ngaˬ hui G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha loˍ ve awˬ ceuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, ngaˬ hui yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma loˍ chehˇ ve le. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ chehˇ ve le. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui maˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve laˇ. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui maˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ chehˇ ve laˇ. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ chehˇ ve chi ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon ceh dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ leh yawˆ yan ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo vuiˇ daꞈ chehˇ ve, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh dawˇ nyi chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh dawˇ nyi ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo i jaˇ. Ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha kehˉ uiˍ ve, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, ngaˬ hui nyi ma maˇ sha, ngaˬ hui nyi hk'aˇ maˇ suh k'o G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve shiˍ kaꞈ maˇ te ve, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve chaw G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw maˇ heˆ. G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw awˬ hk'e leh venˇbaˆ maˇ te. Daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha piˇ leh, chaw yaˇ aꞈ kehˉ G'uiˬsha a yeˇ te ve le. Chaw yaˇ aꞈ kehˉ G'uiˬsha a yeˇ te ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a kaˇ ve, hk'aˬ hk'e g'a kaˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te tuˬ ve chaw, chaw ca te maˇ peuˬ ceˇ awˬ lawn k'o, chaw yaˇ chaw maˇ jaˇ ve pa taw leh, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh nga e jaˇ cawˇ law k'o G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te chehˇ ve, maˇ cawˇ ve shaˍ kaꞈ a loˍ chi hpaˇ k'o ngaˬ ga la puiˉ leh, a loˍ chi hpaˇ k'o ngaˬ hui oˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ leh, chi hpaˇ k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi leh maˇ cawˇ ve shaˍ kaꞈ chi hk'e ve leh k'oˆ leh, k'awꞈ k'ai chehˇ sheˍ ve, k'awꞈ hawˬ chehˇ sheˍ ve law k'o, oˇ ve lehˬ G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve maˇ heˆ. Chaw htaꞈ kawˆ chehˇ ve k'o, chaw htaꞈ a yeˇ te chehˇ ve k'oˆ ve G'uiˬsha a yeˇ te ve mehˆ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ g'a shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'a na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha na g'a leh G'uiˬsha shiˍ leh G'uiˬsha mawˬ laˇ ve teˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ nyi mawˬ la ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ nyi mawˬ laˇ law k'o, G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shiˉ ngaˬ hui g'a chehˇ ve ngaˬ hui shiˍ laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha taˍ uiˍ leh yawˆ yan ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve yoˬ. G'uiˬsha taˍ uiˍ leh yawˆ yan ve awˬ ceuˬ taˇ heˆ chi, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te. Daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha piˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh chaw yaˇ ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve Hkriꞈ yaˇ chi hk'e le ve lehˬ, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha lehˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yawˇ htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve k'o, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chi hk'e a shaꞈ teꞈ laˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh awˬ bon piˇ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le ve teˇ hk'ehꞈ teˇ htaiꞈ awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui chehˇ chehˇ ve le. G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha chi yawˆ yan keunˍ-aw laˇ. Mehˆ leh ngaˬ hui awˬ to chi G'uiˬsha kehˉ a yeˇ uiˍ ve chaw laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui hk'oˆ lo hk'a biˇ hk'a lawꞈ nawˬ naꞈ laˇ gaˇ ve pa taw nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ nawˬ ponˬ la hpehꞈ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ hiˇ shiˍ leh nawˬ htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan puiˉ ve nyi ma ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ cawˬ maˇ la tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ a loˍ cawˇ ve shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a. Nawˬ htaꞈ yawˆ yan cawˇ ve tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ ve pa taw, g'aˇ nuˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ. Teˇ pawˆ pawˆ venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui te maˇ g'a. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve venˇbaˆ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve hk'e laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ-oˆ. A shaꞈ teꞈ leh ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh keunˍ daꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ ve pa taw, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le te leh awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.